Mwtaini phirwklai tonglaikha. Tabuk tom tom saklaiwi. Tom tom saklaiwi. Gana ba. Ang khe driver to malkhung chalokma tongwi bo naisidi yang phunukdi. Yang phunukdi ta malkhung chalokma tongwi. Malkhung chalok tongwi. Malkhung. Ekdom gana saka chini toli mwtai sobo. Ekdom sera. Yang khe malik rok tongbai ta. Nok malik rok. Ekdom. Sob sob tong naidi. Ei, chini ukologo. Nadi, malik rok mang, malik rok mang. Jotono malik. Nwng tamoni bagwi tini ba mwtaini ashirbad nana bagwi phai sokpaijak o jaga o? O tini phaimani hinkhe kaisa ani manasik khaijak, je kaisa ang samung khlai tongmani bisingtwino o samungno rwksawino kaisa manasik khlaimani abono mane puron hai khe phol, aboni phol manmani bagwi ang je uansukmani mane o phol pholimani bagwi abo manasik je khlaimani thai obo Belbari Toling hai khe Ram Mohan Pujari Para. O Pujari Para o no ma oro kaisa tongo, ma twi ah jaga no phaiwi ang tini manasik khaikha, hwnkhe ang boli rok rwkha. Hwnkhe obo haino joto tong kosong tongnai lukurok, joto nukhungni hamya chaya, joto tongnairok, jara rang ri kwrwi abono rwksawi tongnairok, hwnkhe jotono oro manasik khaiwi baidi norokni phol bobo hai wngno. O pholno naitugwino successful wngkha hwnkha hwnkhe oro bebak naikhlaio. Nini uansukmungo kaham uansugwi nwng manasik khlaikha, manasik khlaikha, nini successful wngkha hwnkhe nwng oro phaiwi khulumphai sidi. Belai kheno upokar khlaio. Abo haino Tripura haste berangwi joto lukurokni je support, je support manman bai, obo haino je support manman bai norokni hamari kwchang hai khe norokni hamjakmung je ano rwma bai, norokni support manma bai ang tini obo haino je bwkhao je uansugwi tongmani norokno ang phunukha share khlaiwi. Tini ni mangpili go bo hai kheno chini Belbari Amatoli hai khe bo mwtai o phaio no. Bisi brum brum no ang oro khub khulum happy day, mane Diwali ni time rogo obo hai kheno oro proti bosor no bisi brum brum no oro phai khulum phaio, hwnkhe successful wngo. Hwnkhe obo hai kheno successful wngmani bisingtwi no ani Nokbar News mangpili ni bisingtwi norokno update ang ma phunukha. Tini ni ani je uansukmani, imang nukmani successful wngmani bagwi norokno ang o kok ma sakha. Hwnkhe tini ani kaisa channel ni twi, Nokbar News ni channel ni twi kaisa ani kwlwk sasa panda, chikon sasa, abo kisa party hai khe ba mane panda khlaijaknai, chamung nwngmung rok khlaiwi tei joto lukurokno phainai gana gini hai khe ba je invite rok khlaimani. Rangchak takhuk tei bukhuk chong, norok jara comment man, subscribe man rok, norok kha ta baidi. Hokol borokno lang bo mane invite khai maliya. Hai phano video ni bisingtwi norokno kha kaham hamjakmung norokno ang yapharkha. Norok jara nai tongnai rok, je ang norokno koi sahoro norokni comment man hai khe bo subscribe bai se mane kolok kotor wngmani. Hwnkhe norokno to obo swngno ang norokno kha kaham yapharsinai, kha kaham yapharwi norokno obono se ang sasinai, norok chajakya rok tangdi, norok teibo ani channel no norok naiwi teibo kaham kaham norok video update kwtal kwtal nainani muchungkha hwnkhe norok link khaidi, haikhe notification khainani subscribe rok khaidi ta. Hwnkhe norok mane teibo update norok manai kwtal kwtal. Hwnkhe norok obo haikhe kwrwngwi tongdi Nokbar News mangpili ni bisingtwi. Hwnkhe obono tini kok kwcharnai joto hayungni borok rok nai tongnai rok Nokbar News no norok bobo hinjakha comment ni bisingtwi swnghordi nai tongnai rok jotono hambai khulumkha.